amwene mmadziwa kuti nthawi zina nkhawa ndi zimene zimatipha. Nthawi zina nkhawa ndi zimene zimatipha. Anthu timachita nkhawa kwambiri. Anxiety. Anxiety kapena nkhawa sizimakonza mavuto. Sizimakonza mavuto. We need to learn to live in the present. Kudandaula sikutikonzera tsogolo lathu. Kapena sikutikonzera mbuyo mwathu, history yathu, the past yathu. Singakonzedwe chifukwa choti ife tikudandaula. Zinachitika za mbuyomo zinachitika. Zakutsogolo sitikuziziwa. Yomwe tili nayo ifeyo the present now. Let's learn to accept and then live in the present. Acceptance ija imatha kutipanga ifeyo kukhala free. Anatikana, anatipanga dampu, anatisiya, it's okay. Accept. Once you accept, is when you begin to live. You live happy, carefree, stress-free. Chifukwa nkhawa, stress, ndi zimene zimatipweteka. Yetu, vuto lomwe muli nalolo, amwene, vuto lomwe muli nalolo, achemwa, ndilali ng'ono. Koma mukachulutsapo nkhawa, stress, vuto licha, limaoneka lalikulu, ndipo litha kukudwalitsani, litha kukutengani. Usadandaula. Live in the moment. Zakutsogoloko will depend on mmene takupangira lero. Mmene tipangire leroli zizatikonzera kutsogolo. Ndi malo pomadandaula kutsogolo tiye ndipangeni zabwino lero. Zikomo kwambiri.